Si tienes familiares que roncan como un camión descompuesto, quédate a ver este video. Este dispositivo reposiciona la mandíbula para abrir las vías respiratorias, minimizando la obstrucción y reduciendo el ronquido. Moldes adaptados al formato único de tus dientes y mandíbula para un ajuste firme y seguro. Cumple con rigurosos estándares de seguridad y eficacia, garantizando rendimiento fiable. Viene un estuche de almacenamiento higiénico para facilitar el mantenimiento y el transporte. Pasos sencillos para dar forma a la boquilla para un ajuste perfecto. Fabricado con materiales duraderos de alta calidad para un uso prolongado. Si te identificas o conoces a alguien que lo necesita, dale clic al enlace que está aquí abajo ahora mismo.